Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Адам хезаш дуй? Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш ву сан? БаракаллахӀу фик. ХӀун ду цигахь, Муслим? Муха ду Ӏуьйра дахар? Тамам. ХӀун ду цигахь, бара аса? Муха ю могушаллаш, Ӏуьйра дахар муха ду? АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ву, чӀагӀо йолчу дика ца хилира. Дика Ӏаш ву тхо, алхьамдулиллахӀ. Валла Дала беркате бойла. АллахӀ реза хуьлийла, ахи, баракаллахӀу фик. Дала сийна дойла. Так. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга массаьрга амар деш, вайга массаьрга амар деш, вайна тӀедиллина Ӏибадат ду. Ткъа и Ӏибадат цхьаболчу нахана иза шайна тӀехь дац аьлла хета-кх, шайна тӀехь дац аьлла хета, я Ӏеламчу нахана тӀехь ду аьлла хета. Дала Къуръан чохь: «واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك», боху, Суратул Кахф чохь. «واتل ما أوحي إليك», хьайна вахьа доссийна долу Къуръанна, вахьа доссийна долу жайна, сийлахь волчу АллахӀ Дала шегара вахьа доссийна долу жайна доьшуш хилалахь боху. Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, массаьрга а вайга дина амар ду иза. Делан Элчан амра вайга а сехьа долуш ду, вайна ма-хаъара. И АллахӀ Дала вахьа доссийна долу жайна вай массеран жайна ду иза. ТӀаккха бусулба сага оцу жайнаца уьйр хила езаш ву. Оцу жайнаца уьйр хила езаш ву. Ткъа и уьйр цуьнан ца хилча, цуьнан дин гӀийла ду бохург ду иза. Тахана бусулба сага шен ша кхоьллина волу АллахӀца уьйр цуьнан чӀогӀа мел ю, цуьнан жайница уьйр а, дегайовхо а хуьлу цуьнан. Хьан цуьнан жайница уьйр яцахь, я дегайовхо а яцахь, я синтем бацахь, хьуна хоийла, хьуна хоийла, хьан АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг гӀийла юйла, я цуьнца йолуш йолу уьйр гӀийла юйла. ХӀунда аьлча, ахь ойла е, хьайна жайна вахьа доссийна, хьайна цу тӀехь амар дина, хьайна цу тӀехь нахьи дина, хьуна цу тӀехь дика дерг дийцина, хьуна цу тӀехь нехан дийцарш дийцина, наха лелийнарг дийцина, дахана деанарг дийцина, хьуна вахьа доссийна долу жайна, хьан цунна йиш яц-кх хьан, йиш яц-кх хьан цунна хан тӀеяхийта а йиш яц хьан, цу тӀехь ойла а йиш яц хьан, цу тӀехь болх бан а йиш яц хьан. Иза дагахь Ӏамадан йиш яц хьан. ТӀаккха, хьуна хьайна мах хӀоттабо-кх ахьа, хьуна хьайна мах хӀоттабалал хӀума ду-кх иза. Тахана Дала вахьдорсина долу жайнан тӀе хьан ойла гӀита, ойла мархи баттахь иза йиш яцахь, маца хир ю хьан йиш? Мархи баттахь йиш яц-кх хьан Къуръан тӀе ойла гӀита, Къуръан тӀехь болх бан, тӀаккха, Ӏамадан дезаш дерг, я Ӏамадина дацахь Ӏамадан, калдаккха дезаш дарахь калдаккха йиш яц-кх хьан. Я болх беш ву, я интернет чохь, телефон чохь вехаш ву, я хьаьдди-ведди ву хьо, дуьненан хӀуманна тӀе ло ца хилча-м кхин хӀуллила а дац иза. А цунаха хӀораммо шена ойла еза, тахана шен Аллахьца йолуш йолу уьйр мел чӀогӀа ю те аьлла, ойла еза хӀораммо. Ша вай дийца массара а ма дуьйцу, ламаз деш воцучо а дуьйцу шена Аллахь чӀогӀа дукха веза бохуш. Шена Дела чӀогӀа дукха веза, шен даг чохь ду бохуш, ду ийман шен даг чохь ду бохуш. Иза массара а дуьйцу. Амма, Ӏамалций бен къаьсташ дац иза. Ахь дуьйцуш долу къамел дуй, цунна, и тӀечӀагӀдеш дерг, иза Ӏамал ю. И тӀечӀагӀдеш дерг, и сацош дерг Ӏамал ю. Ӏамал яцахь, хьо эрна къамел деш лоруш ву. Тахана муха хуьлу? ХӀинца къамелаш деш нах хуьлу, цара шаьш деш долу къамелаш, Ӏамалца хьагойтуш ца хилча, я, белхашца хьагойтуш ца хилча, дош ца хета-кх нахана иза. Ара болтать деш, яккха болтун вара иза, олу-кх масала. Ткъа иза ду, Ӏибадат хьокъехь дерг къамел дан массаьрна а хаьа, къамел массаьрга а дало, амма Ӏамал тӀехь сийлахь волчу АллахӀ Дала и бакъволу иман диллина болу нах буьйцучу хенахь: «إن الذين يتلون كتاب الله». «إن الذين», бусалбанех сифат дуьйцучу хенахь, оцу бусалба нах буьйцучу хенахь АллахӀ Дала хьахдо, сен тӀера волавелла АллахӀ. «يتلون كتاب الله». Бакъволу бусалба болуш болу нах, иман диллина болуш болу нах, Делан жайна доьшуш нах бу уьш аьлла. Делан жайна доьшуш нах бу уьш. «وأقاموا الصلاة», ламаз дӀахӀотто цара. «وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية». ТӀаккха оха дӀаделла долу, шайна делла долу ризкъаш дарий аманатана, оха делла долу ризкъашна, уьш сагӀана дӀахоьцу цара, къайлахьа а, гучахьа а боху АллахӀ Дала. Церан сифаташ дуьйцуш ву иза, бусалбачийн сифат муха хила деза дуьйцуш ву АллахӀ. «يرجون تجارة لن تبور». Иштта эцар-йохкар лелош волу сага, цунна эцар-йохкар цкъа а эрна хир дац хьуна боху АллахӀ Дала. АллахӀца эцар-йохкар лелош волу саг вуй, и сагӀа далар дуьйцуш ву-кх АллахӀ. И цуьнца вложенеш ю-кх уьш. Цо ахча чу диллича муха хир дара эцар-йохкар, дуккха ахча чу диллича цунна сахьа йолу-кх цунна. И АллахӀ Дала ша волчу ахча чу дуьллуш волу саганна цкъа а эшам хир бац шуна боху. Шеца эцар-йохкар лелош волу саганна цкъа а эшам хир бац шуна боху АллахӀ Дала. «ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله». АллахӀ Дала царна кхачам болуш ял дӀалур ма ю хьуна къематдийнахь цара лелийна йолу Ӏамалах. «ويزيدهم من فضله، ويزيدهم من فضله», шегара кхин а са доккхур ма ду хьуна боху АллахӀ Дала царна, «إنه غفور شكور». АллахӀ гечдеш верг ма ву хьуна, АллахӀ шукре верг ма ву хьуна. То есть ша шукре верг боху хӀун ду, АллахӀ Дала ахь цхьа хӀума дича, хьуна шорта совнах юхалуш верг ву боху ду. Тахана, масала, хьайна цхьа дика дича, цунна юха дича, шукре ву олу-кх вай. И АллахӀ Дала ахь цхьа жима кӀеззиг хӀума дича, хьуна шорта юхадерзош верг ву. И цундела АллахӀ Дала бусалба нах хьехочу хенахь цу аят чохь, Сурат Фатир чохь, АллахӀ Дала и бусалба нах оцу жайни тӀехь болх беш бу уьш аьлла, АллахӀ Дала хьахбина уьш. Ткъа тахана и жайна, Ӏилма Ӏамош, 10 шо дехкхича, 15 шо дехкхича тахана хьадиллича, тахана а керла хӀуманаш карадо-кх хьуна цу юкъахь, я АллахӀ, яра-м хьажахь, ма чӀогӀа хилла яра, ма догӀуш ду-кх яра, тахана дуьрсинчу санна ду-кх яра аьлла хеташ жайна ду иза. Ткъа АллахӀ Дала шегара дацахьара, оцу жайни чохь дукха къийсамаш карор бара шуна боху АллахӀ Дала. Дукха къийсамаш хир бара шу оцу жайни гондахь, шегара ца хиллехь иза. Тахана АллахӀера дуьрсина дуй хууш. И тахана а цунна дозалла, тахана а цунна дозалла. Наха гучуюьйхуш, цу чохь даьллаш долу, керла хӀуманаш гучудуьйхуш, АллахӀе аяташ гучудуьйхуш, АллахӀе ниӀматаш гучудуьйхуш, тахана а лаьтташ ду и жайна. Ткъа цунаха, бусалба саго шен жайница, АллахӀ Дала шена доссийна долу жайница дозалла муха дийр дац? Цу жайни тӀехь болх муха бийр бац? Цу жайни тӀехь ойла муха йийр яц? И жайна Ӏама муха дийр дац? Тахана, сийлахьчу АллахӀ Дала, оццула вайна дайтина хилла долу ниӀмат. Элча дӀаваьлча, хӀинца, масалан, хӀора умматанна элча вогӀуш хилла, оцу элчангехьа, оцу элчанехьа, цхьа аят хуьлуш хилла. Цхьа аят хуьлуш хилла. билгало юй, билгало хуьлуш хилла, и АллахӀера веана ву аьлла. И вай билгало ойла еш, АллахӀ Делан элчанна тӀейоссийна хилла йолу билгало ярий, и Къуръан дарий, и къематде тӀе даллалц хир долуш ду-кх, и элча дӀаваьллашехьа вайна юкъахьа, вайна юкъахь лелаш ду цунна, цунна ниӀмат а, АллахӀ Дала цунна доссийна долу хилла долу билгало. Цундела вай жайни тӀехь само ян еза вай. ТӀаккха тахана вай хӀара хӀунда дуьйцуш ду, жайни дозалла хӀунда дуьйцуш ду вай? Дала доссийна долу къамел дозалла хӀунда дуьйцуш ду вай? Тахана мархи бутт болу дела. Иза мархи бутт Къуръан бутт бу иза. Къуръан бутт бу и мархи бутт. Къуръан цу баттахь дуьрсина а ду, цу баттахь керла доккхуш хилла а ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и Къуръан тӀехь болх бан бутт бу иза. Муьлхха Ӏамал елла а, тахана коьрта ойла тӀеэца езаш йолу хӀума иза Къуръан ду. Тахана Къуръан деша ца хууш нах бу вайна юкъахь. Къуръан деша бусулба а болуш, динах кхеташ а болуш, уьш санна дӀахӀиттича, уьш санна бусулба нах бан а боцуша нах бу тахана вайна юкъахьа, Къуръан деша ца хууш, ойла ейша, Къуръан деша ца хууш. Къуръан деша Ӏама жима корта болчунна, жима корта болчунна ши кӀира деза-кх. Ши кӀира деза Къуръан деша Ӏама. ТӀевирзина, жима болх бича, ши кӀира деза Къуръан деша Ӏама. Тахана и Ӏама ца дан, я Къуръан деша ца хаа, цхьа а бехказло я а яц. Цхьа а бехказло, цхьана хенахьа кхерам хилла а мега, хилла хила мега. ТӀаккха Къуръан Ӏамош болу нах, хьоьхуш болу нах бойуш а хилла хила мега. Тахана массо а меттехь дин хьаделладелла, Ӏилма хьаделладелла, массо а агӀо хьаеллаелла зама яра. Иза цундела тахана дин Къуръан деша ца хууш волчун муххале а бехказло яц. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш долу къамелан пусар деш вац и саг. И Къуръан Ӏамош волчуг, Къуръан доьшуш волчул саг. Ӏусман ибн Ӏаффана дийцина хьадис ду-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь дийцина долу: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه», аьлла. Шуна юкъахь гӀолехь болуш болу нах, уьш Къуръан Ӏамадеш болу нах бу шуна, Къуръан Ӏамадеш, и Къуръан дӀахьоьхуш берш аьлла. Къуръан Ӏама а дина дӀахьоьхуш берш, Ӏамадеш дӀахьоьхуш, и Ӏамадеш берш гӀоле бу, и Ӏама а дина дӀахьоьхуш берш кхин а гӀоле бу боху ду иза. Ткъа цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀолехь верг мила ву дийцина вайна. ГӀолехь верг Къуръан тӀехьа чӀогӀа болх беш верг, Къуръан тӀехьа, Къуръан дозалла деш верг ву. Вайна ма хаара, нахана юкъахьа лерам хуьлу цуьнан царна. ХӀунда хуьлу оцу сагана, Къуръан дагахь хууш волу сагана? Къуръан дагахь хаара кхин баш. Цхьа чӀогӀа хала болх бац иза, масалан, шарахь, шина шарахь болх бичхьана, масалан. И Къуръан дагахь хууш волу сагана хӀунда хуьлу лерам? Къуръан болуш болу лерам ма бай цуьнца хуьлуш берг. И ша адам хаза ду аьллий, я дика кӀант ву аьллий, дикачу нехан ву аьллий ма дац и цуьнца царна болуш болу лерам. Цунна болуш болу лерам ма, оцу Къуръан царна болуш болу лерам бу. И цундела бусулба сагана хаа деза, хьо Къуръан тӀехьа болх беш вуй, хьо Къуръан лерам беш вуй, хьуна жима сагана хаа деза тахана, масалан, 12 шо долуш, 13 шо долуш, 14 шо долуш, 15 шо долуш волу кӀант, масалан. ТӀаьхьа ца кхоьру аса шига дас-нанас хӀунда олу техьа и Къуръан Ӏамаде, я хӀунда боху техьа цуьнга, хӀунда доьхуш ду техьа цуьнгара иза? ДӀо цхьанхьа дӀавахийта гӀерташ, медресе вала гӀерташ, кхидерг дан гӀерташ, и бахьанаш хӀунда леладо техьа, дӀо кхечу махка дӀа а вахийтина, масалан, ахча дойуш, и цуьнга Ӏамадайта гӀерташ, хӀунда леладо техьа аьлла, жимачу сагана хаа деза. Иза хьуна лерам беш, хьуна лерам беш. Хьо велла дӀаваллалца хьуна лерам бойтур болуш хӀума ду иза. Хьо велла дӀаваллалца хьуна лерам бойтур болуш хӀума ду иза. Ткъа цундела Къуръан ахӀлу, сийлахьчу АллахӀ Дала лерам бо царна, малайкаш лерам бо царна, и вайна ма хаара, малайкаш лерам беш волу сагана наха а лерам бо. Малайкаш лерам беш волу сагана наха а лерам бо. Дала вахьа дорсош ду иза. Дегнаш чу вахьа дорсош ду иза. И лерам АллахӀ Дала дегнаш чу вахьа борсош бу. Цундела тахана айхьа дӀа ма леладаре, хьоьца хьа а леладо иза. Ахьа Къуръан царна билла болу лерам буй, хьуна АллахӀ Дала юхаберзабо иза дуьнен чохь. Ахь ямартло яхь чӀогӀа сийсазво хьо АллахӀ Дала я Къуръанан, ахь ямартло яхь дуй, ахь Ӏамадина дицдахь, ахь Ӏамадина дӀа ца хьоьхахь, ахь Ӏамадина цунна хьакъ дӀа ца лохьа, АллахӀ Дала сийсазво иза. Ямарт хилла волу саг вуй цуьнца. الذي Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан тӀехь къахьоьгуш болчу нехан хьокъехь Ӏайшата дийцина хьадис чохь: «الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة», аьлла. Къуръан деша а доьшуш, Къуръан дешка а йолуш, и хаза а доьшуш, эр ду-кх вай цунах. Иза нийса а доьшуш, хаза а доьшуш волуш волу саганна, Делан Элчано хӀун аьлла? Иза «مع السفرة الكرام البررة». Се Аллахьан муьтӀахь долуш долу, Аллахьан муьтӀахь долуш долу, хаза долуш долу, дика долуш долу малайкашийн могӀарехь ву иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Къуръан тӀехь къахьоьгуш, Къуръан тӀехь ка йолуш верг. «والذي يقرأ القرآن وهو يتتعتع فيه», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «وهو شاق عليه له أجران». Амма шолгӀа верг, и Къуръан деша гӀерташ, цу тӀехь къахьоьгуш, иза хала а долуш цунна, иза хала а долуш цунна, «وهو شاق عليه» аьлла-кх цо, иза цунна хала а долуш, то есть, и атта дац цунна иза. Ӏамадан хала ду цунна иза, деша а хала ду цунна иза. ТӀаккха цхьа гуттар а ду цунна тӀехь, къахьоьгуш ву-кх цу тӀехь. Къахьоьгуш ву-кх цу тӀехь. Оцу санна ши ял ю аьлла Элчано. Вукхул ши ял ю аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза цига, масала, цхьа волу атта хуьлу иза, атта дала а ло цунна иза Дала. Иза цхьа, масала, бан ма безар, лерам, я дан ма дезар пусар ца до цо цунна. Амма яра къахьоьгуш дийнахь, буьйсанна и Ӏамадан гӀерташ валлаш, шардан гӀерташ валлаш, цу тӀехь къахьоьгуш, иза цунна хала а долуш, волуш волу стагана шозза а ял хир ю шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь. Цундела Къуръан тӀехь къахьоьгуш верг цкъа а, цкъа а цунна эрна а хир дац иза, я дохко а вер вац. Цунна атта делахь а, хала делахь а. Цунна атта делахь а, иза хала делахь а. اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه, аьлла Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Къуръан дешаш хилалаш шу, дукха бахарш. Къуръан доьшуш хилалаш, فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Къематдийнахьа шафаӀат да хила догӀур ду шуна иза, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ШафаӀат дезаш, шафаӀат дезаш меллиг ма вуй вай къематдийнахь. Шена оьшучу хенахьа, цу хӀуманна сагатдеш, цу хӀуманна сагатдеш, меллиг цу хӀуманна сагатдеш ма вуй. ТӀаккха хьуна баккъалла хьайна пайда бийр болчу шафаӀат да хьайна везахьа, меттехьа, хьан чоьчохь Ӏиллаш долу Къуръан догӀу, цу тӀехь болх бе, цуьнца вирд латтаде, ма дицде, ма дита, тӀаккха оха дуьнен тӀехь уггар хила йиш йолуш долу гӀолехь долу зикр ду хьуна иза. Оха дуьнен тӀехь хила йиш йолуш уггар гӀолехь зикр ду хьуна иза. Ткъа тахана хӀора мо инс, масала, со хьоьга къамел деш ву-кх. ХӀора мо шега диллича, масала, ас мел къахьоьгу Къуръан тӀехь. Ас мел хан ло сайн 24 сахьтана юкъера мел хан ло ас аьлла, хӀора мо шега хатта дан йиш ю. Жоп карор ду. 10 минот карор ю, 5 минот карор ю, 1 минот карор ю. Цхьа йоцург хир ву шуна вайн юкъахь. Ноль лаьттачург вуй. АллахӀ Дала шен ваӀда дина долу Къуръан тӀехь ноль лаьттачург хир ву шуна вайн юкъахь. И ноль юй, баттахь лаьттачург хир ву шуна, шин баттахь лаьттачург хир ву шуна, 11 баттахь лаьттачург хир ву шуна, марха бу. Хьайн хан иза. Хьайн жоп ду хьуна иза. Хьайн хан буй, аса хьайн йолуш хьуна иза. Меттехь жоп карор ду. Цхьанна дац хьуна иза. Хьайн хан гӀерташ хьайга и хаттар де, кхин ца иш. Къамелаш массаьрга а дала шуна вайга. Къамелаш массаьрга а дала. Тахана вай дуьйцу даккхий хӀумаш дац шуна. И АллахӀ Дала оццул даздина долу, ваӀда дина долу Къуръан. Тахана, масалан, хьуна цо шафаӀат деш хилча, цо, масалан, хьо сийлахь веш хилча, кху дуьнен чохь, эхартахь цо хьо сийлалла веш хилча. Цо вай, дика ду, кху дуьнен чохь сийлахь цо ца вахьам, вай цхьа хӀумаш дуьйцур дара вай. Цо сийлахь веш ма ву хьо. Дуьнен чохь цо лерам беш ма бу хьуна цо. Дуьненна, эхартана а пайда беш ма бу хьуна цо. Вайра, ойла еза, «تعلموا القرآن وافقهوه», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано весет ду шуна, дуьйцуш дерг, Делан Элчано весет ду шуна. Тахана сайн бахьана дац шуна. Дакъа чохь боги, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, боги, вайн пайда хир бацахь, вайн хьехам хир бацара тӀехь, вай юхадоьрзур дацара тӀехь, аьлла дуьйцуш ду шуна. Дийцича дукха ду иза. ТӀаккха дукха дийца ца лаьа, дукха дийцича вайн ма хаьа, кор ду. Делан Элчано баха, Ӏалайхиссалату вассалам: «تعلموا القرآن واقرؤوه». Къуръан Ӏамош лайш, Къуръан Ӏамош лайш, Къуръан доьшуш лайш, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإن مثل القرآن لمن تعلم فقرأ وقام به كمثل جراب محشي مسكا تفوح ريحه في كل مكان». Къуръан масал далича, сенца масал дала мегар дара хаьий шуна, боху, Къуръан Ӏама а деш, оцу Къуръан Ӏама а деш, оцу Къуръан царна буьйса латтош, сен далур мегар, гай дуй, дуьззал чохь милуш, чоьхьа милуш, Ӏиттар ду кху, чоьхьа Ӏиттар ду, кулли ма, гали хьо вахана метте, хьо ваханчу метте, хьо цхьа гали миск тосар муха хир, хьо ваханчу метте, хьо хилча муха хир дара, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хьал ду шуна, боху, Къуръан доьшуш волу стаг, и латтар деш. Цунах беркат дуй цуьнан, цуьнан царна лелаш долу беркат дуй иза Къуръан. ХӀинца, масалан, чӀогӀа гали дуьззина миска хилча, мел гена дӀакхетар ю цунна хьожа, масалан. Иштта ву шуна, боху, и саг, и шен царна и беркат, и нур лелош санна ву шуна иза, боху. И Къуръан латтар, Къуръан Ӏаммаш, Къуръан доьшуш волу саг. Цуьнан беркат хуьлу боху иза. Иза нахана дукха веза боху иза. Нехан дегнаш тӀе лоцу боху иза. Муха хуьлу иза? Адам даг лоцуш тӀе сацаш хуьлу иза. Иза иштта муха случайность яц иза. Шаьш дац иза. Иза АллахӀ Дала дегнаш чу луш ду шуна, Делан Элчано хьадисехь хьахдина ду иза. ومثل من تعلمه فرقد وهو في جوفه كمثل جراب أوكي على مسك. ТӀаккха, амма Къуръан Ӏама а дина, иза латта ца деш волу саг, шен кийрахь дитина, латта ца деш, цуьнца Ӏамал ца еш бохург ду-кх иза. Цуьнца Ӏамал ца еш волу сага, иза шигахь долуш долу беркат дуй цхьа, и дӀакъевлича муха хир дара, масалан, цунах, и оцу мисках хьожа ара ца йолуш, и тӀе бога диллина дӀакъевлича муха хир дара? Цунах тера ву шуна иза боху. То есть цунах долуш долу беркат, шуна цо боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, Тирмизи, Насаи чохь деана хьадис ду иза. Делан Элчано иштта масалш далош хилла Къуръан тӀехь болх беш долчу нахаций, Къуръан Ӏадитан, Ӏакхуьссина болу нах эр ду-кх вай, Ӏатесна болу нахий. مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة, аьлла-кх цо. Къуръан доьшуш волу бусалба саг стенах тера ву шуна аьлча, маьрза стом буй, маьрза стом, кхор аьлла цхьаболу Ӏелимнаха, масала, кхор бу аьлла. Къуръан доьшуш волу саг кхор тера ву шуна аьлла. Я маьрза стомах тера ву шуна. Маьрза стомах тера. Хьожа а хаза ю цунна, чам а хаза бу цунна аьлла. Бусалба саг. Къуръан тӀехь болх беш волу бусалба саг иштта ву шуна. Хьожа а хаза ю цунна, чам а хаза бу цунна. ТӀера а, шура а хаза бу. ТӀера а, шура а хаза бу иза боху. ТӀаккха бусалба саг Къуръан доьшуш волчу бусалба саг тера ву шуна аьлла, тамра тера ву шуна аьлла. ТӀаккха хьожа йоцу, хьожа яьнна йолуш, маьрза еш хьожа йоцу, хьожа яьнна дог ду цунна, хьадолуш беркат дац цунах. المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الرنة. Вуй, кийрахь ворхӀ велларг ду-кх вай, кийрахь керстанал долуш, ша бусалба ву бохуш лелаш волу саг вуй, иза, цо Къуръан доьшуш, иза хьанах тера ву хаьий шуна боху. Иза райхьанатах тера ву боху. Райхьаната, цхьа кактус санна хӀума ю-кх, или зезаг санна цхьа. ريحها طيب. Хаза хьожа йогӀу цунах, амма кхеллича къаьхьа ю иза боху. Кхеллича къаьхьа ду иза. Иза райхьанатах тера ву. Къуръан, и Къуръан хазалла ю хьагуш, амма кийрахьа къаьхьа ву иза. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن, амма Къуръан доьшуш воцу мунафикъ хьанах тера ву хьуна аьлча, хьанзалатах тера ву иза, кактусах тера ву боху. Первый дерг, къаьхьа зезаг дара, тӀаккха шолгӀа дерг кактусах тера ву иза боху. Кактуса я хьожа яц цунна хаза, я чуьра къаьхьа ю иза боху. Делан Элчано, Бухари, Муслим деана хьадис ду иза. Иштта масалш ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Къуръан доьшуш саги, Къуръан доьшуш волу, Къуръан доьшуш волу саг, Къуръан доьшуш волу мунафикъ, Къуръан доьшуш воцу мунафикъ. Виъ саг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьадисехь хьахдина. ТӀаккха кхузахь Делан Элчано аш ши дан бахьа, вайн массанхьа меттехь Делан Элчано къамел Къуръан дуьйцучу меттехь дуьйцуш дерг беркат ду, нур ду, хазалла ю. Къуръан дуьйцучу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхи, цу тӀехь болх беш болу нах буьйцучу хенахь Делан Элчано дуьйцуш дерг иза ду. لا حسد إلا في اثنتين. Бусалба сага царна яхь хила мегар дац шуна, я хьагӀ хила мегар яц шуна, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏумарга дийцина ду хьадис чохь. Кхузахь юьйцург кӀай хьогӀ ю шуна. Ӏаьржа хьогӀ яц шуна кхузахь юьйцург. ӀАьржа хьогӀ ма хаъара, кхечуьнгара дӀадала лаар ду ниӀмат. КӀай хьогӀ, иза кхечуьнгара дӀадала ца лаар, езар ду, дӀадала ца лууш. Иза шина хӀуманах хуьлуш дац шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза АллахӀ Дала Къуръан тӀехь гуш го хьуна цо иза. Оцу сагана царна хьагӀ хила мегар ю шуна, яхь хила мегар ю шуна, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта, Дала рицкъан тӀехь са ваьккхина волу саг, рицкъан тӀехь са ваьккхина волу саг, АллахӀ, иза хьуна гуш ву, Делан некъа тӀе ахча дӀахоьцучу дийнахь буьйса, цу сагаца яхь хила мегар ду шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب», аьлла-кх Ибн Ӏаббасегара дийцина хьадис чохь, Тирмизи чохь деана долу, кийрахь Къуръанах цхьа хӀума доцуш волу саг вуй, Къуръан нагахь ца хууш волу саг вуй, цхьа хӀума ца хаьа-кх цунна. Цхьа сурат ца хаьа цунна. Къуръан дац-кх цунна даг чохь. Цуьнан кийрахь Къуръан доцуш волу саг доьхна цӀено дуй, доьхна, харцдаллаш цӀено дуй, или хаьрцина цӀено эр ду. Хаьрцина цӀено чохь тера ву хьуна иза, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хаьрцина цӀено пайда буй цхьа, цу чу Ӏелло саг, я буьйсехь пайдана хуьлу иза ца хуьлу. Цунах тера ву шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кийрахь Къуръан доцуш волу саг. Тахана мел чӀогӀа вай бусулба, гӀийла бусулба вай хилча, дийнахь ах сахьтехь цо, масалан, ах сахьт шен выделить дина, цо Ӏуьйранна, масалан, самма ваьллехь шен низам, вирд хӀоттийна, Ӏуьйранна ах сахьтехь цо Къуръан Ӏамош хилча, цо мел кӀезга ах патар Ӏамор ду, мел кӀезга ах патар Ӏамор ду. Ах патар Ӏамор, нормально корта хилча, цхьа патар Ӏамало ах сахьтехь. Ах сахьтехь ах патар Ӏамадо цо, масалан, гӀийла ву иза. ГӀийла ву шуна вуьйцуш. Ах патар Ӏама, ах Ӏамадайта цуьнга, масалан. Кхаа дийнахь цхьа патар цо Ӏамийча, кхаа дийнахь цхьа патар цо Ӏамийча бохуш. Патар тӀехь 15 могӀа бу, 15 могӀара юкъа пхи могӀа Ӏамабо цо дийнахь, масалан, боху вай. Шен вирд хӀоттийна. Цхьа а нагрузка яц иза, цхьа а напряг яц иза. Хала дац иза абсолютно. Ах сахьтехь болх бо цо цу тӀехь. Любой гӀазкхийн маттахь я нохчийн маттахь стих Ӏамош муха хир дара цо? Один куплет. И куплет ю-кх иза, масалан. Баттахь цунна 10 патар вовшах кхета шуна цунна. Цо кхаа дийнахь цхьа патар Ӏамийча, баттахь 10 патар вовшах кхета шуна. 10 патар ах жуз ду шуна. ДӀахаалаш. 10 патар ах жуз ду шуна. Ах жуз ду шуна 10 патар. Шар чохь, то есть иза цхьа муха олу цунах, цхьа а еш хало йоцуш дуьйцуш дерг ду шуна ас хӀара. Цхьана шар чохь, цхьана шар чохь цо баттахь ах жуз Ӏамош хилча, цо цхьана шар чохь ялх жуз Ӏамадо шуна. Цхьана шар чохь цо ялх жуз Ӏамадо шуна. Иза иштта оцу дийнахь дӀавахча пхеа шарахь Къуръан Ӏамийна волу шуна. Иза дийнахь цо пхи могӀа Ӏамош хилча боху шуна вай. Дийнахь цо пхи могӀа Ӏамош хилча. И хан дӀайолий аьлча, дӀайолу шуна иза. Цо кал доккхуш ца хилахь боху шуна, цо кал доккхуш хилар иза, цо ша цуьнга юхадоьрзуш хӀума ду иза. Цо цуьнан царний ламаз дар, цо буьйса латтар, кхидерг, кхидерг, цо и карладаккхар, иза уже хӀоранна шега юхадоьрзуш ду. Цо Ӏамадо-кх иза, пхи могӀа Ӏамош, Ӏамадо-кх цо иза. И мел долу Къуръан Ӏамийна вер ву-кх иза пхеа шар чохь. Ойла еш цу хӀуманна. Ткъа доккха хӀума дац-кх иза. Иза хала хӀума дац иза. Хала хӀума дац иза лиъчхьана бусулба сагана. Амма вайна ца лаьа иза. Вай 15 шо дӀадолу, 10 шо дӀадолу, 15 шо дӀадолу вай динехь долу, вай цхьа жуз ца Ӏамош. Цхьа жуз дуьйцур дац, 10 сурат ца Ӏамош. Хийла нах бу-кх вай 10 сурат дагахь ца хууш. 10 сурат дагахь ца хууш. Къулхи, Фалакъи, Наси дагахь хууш. Инзаре дукха бусулба нах бу-кх вайна юкъахь. Тахана цхьа Ӏелим саг хила веза бохург дац шуна, Къуръан дагахь Ӏамадан цхьа Ӏелим саг хила веза бохург. Хьай лерам бу-кх ахь гой шуна, Къуръан цхьаьна болуш болу лерам бу-кх ахь гой шуна. Дийнахь пхи могӀа Ӏамабар царна. Масалан, оццул беркат хуьлу шуна вай дуьйцуш дерг. И пхи могӀа просто хьажа хӀун хуьлу хьайн. И пхи могӀа Ӏамош дӀагӀо, цул тӀаьхьа дуьйцур ду вай. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله». Делан Элчано аьлла-кх, бусулба нах вовшахкхетта межиг чохь, бусулба нах вовшахкхетта межиг чохь, Къуръан Ӏамадан вовшахкхета-кх уьш. И бахьана долуш вовшахкхета-кх уьш. Къуръан Ӏамадар я дешар. Къуръан Ӏамадар я дешар. «يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم». Жайна деша а доьшуш, жайна деша а доьшуш, Къуръан деша а доьшуш, шайна юкъахь Ӏама а деш. Уьш вовшахкхеташ хилахь, Алла сийлахь волчу Аллах Дала малайкаш доссадо хьуна царна боху Делан Элчано. Сийлахь волчу Аллах Дала стигалара малайкаш доссадо хьуна царна. «وغشيتهم الرحمة», шен къинхетам охьабуьсу хьуна царна тӀе. Къинхетам охьабуьсу хьуна, «وحفتهم الملائكة», малайкаш дӀагулбо хьуна, бо гоьндахь дукха долуш дуй. «وذكرهم الله فيمن عنده». Сийлахь волчу Аллах Дала шена гергахь долуш долу малайкашна хьалха дозалла деш и нах хьеха а бо хьуна. Оцу Къуръанна бахьана долуш вовшахкхетта хилла болу нах барий. И муьлххачу хенахь хила йиш йолуш ду шуна, даже, масалан, Европехь хилча, миччахь хилча, масалан, цхьана юкъахь, цхьана куьпехь Ӏаш нах бу, масалан, кӀирнахь цхьа Ӏуз, дийнахь цхьа Ӏуз, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа 10 минот, 15 минот йоху-кх цара. Къуръан доьшуш шайна юкъахь цхьа кружок йина ду-кх вай, цхьа го бина. Оцу хӀуманах сийлахь волчу Аллах Дала шен малайкаш охьадоссадо шуна, и малайкаш гендахь дуьззина хуьлу шуна, дӀахьаьрчина хуьлу шуна и малайкаш царах. Шен къинхетам царна тӀе охьабуьсу шуна Аллах Дала дозалла деш, шен лайш царна дозалла деш, малайкашна гергахь хьаха а бо шуна шен лайш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах вайна ма хаъара Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабичо Усайд ибн Хьудайр, Усайд ибн Хьудайре дийцар вайна массарна девзаш ду-кх. Цхьана дийнахьа цо Бакъарат, сурат Бакъара доьшуш а волуш, и шен йистехь шен говр дӀайихкинера боху. Шен говр шен йистехь дӀайихкинера боху. «Из джаатил фарасу, фасакатту фасакатат». ТӀаккха ша Къуръан деша ма волавеллехь, шен хьера йолура боху, кхиссал йолура боху. Цо ша дӀа ма сецара боху. ТӀаккха юха а дира ша боху, юха а иштта дира боху, юха а иштта дира ша боху. ТӀаккха шен, цу йистехь Ӏелла цуьнан кӀант вара боху, и, оцу говран йистехь, цу говран тӀе ког баккхар кхера а велла, ша сацадира боху Къуръан кхера а велла. فلما أخذه رفع رأسه إلى السماء حتى يراها، فلما أصبح حدث النبي صلى الله عليه وسلم، и, Ӏуьйранна велла Делан Элчане дийцар боху цо иза. Делан Элчане ваха дийцар боху цо. ТӀаккха цо элира боху: فقال له: اقرأ يا ابن حضير، اقرأ يا ابن حضير، فأشفقت يا رسول الله أن تطأ يحيى. وكان منها قريبا فرفعت رأسي فانصرفت إليه، فرفعت رأسي إلى السماء فإذا مثل الظلة. И ша сигала хьалахьаьжча, и ша марх санна тӀегӀуьттина, марх санна тӀегӀуьттина цхьа хӀума гира шена аьлла, аьлла-кх оцу Усайд ибн Хьудайра Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха فخرجت حتى لا أراها، قال: أتدرون ما هذا؟ YouTube чу хьай? Telegram чохь хезаш вуй те? Микрофон хьаллатаеллац хезаш ву хьан цӀе суна, сан микрофон хьаллатаелча хаза волавелира. Тоже суна микрофон хьаллатаеллац хезаш ву хьан цӀе. Хьуна цхьаболчарна хезаш хьуна микрофон леттаеллац. Telegram, YouTube чохь тийсалуш ю боху. ХӀинца метте ан боху. YouTube, Telegram ша мел гал яц. Ца даха деза вай. Махка юха деза деза вай. Хезаш дуй адам? Хезаш вара боху. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Усайд ибн Хьудайрина тӀегӀоттаделларг хӀун дара хаьий шуна аьлла. И цуьнан говр хьераялар, и цо Къуръан доьшучу хенахь, и цо сигала хьалахьаьжча цунна гина йолу марха хӀун дара хаьий шуна аьлла. أتدرون ما ذاك аьлла, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара ца хаьа, تلك الملائكة دنت لصوتك, хьан аз хазделла, и малайкаш герга даьхкинера хьуна боху. ولو قرأت لأصبحت ينظر الناس إليها لا تتوارى. Хьо кхин а къар ца лаш, хьо дӀадоьшуш дӀавахана хиллехь аьлла цо цуьнга. Хьо кхин а къар ца луш, дӀадоьшуш дӀавахана хиллехьара, нахана дӀадоьшур ма дара хьуна аша аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Марха хиллал хьан тӀедаьхкина хилла уьш. Хьан аз хазахетта, хьан аззана герга дохуш, герга дохуш, вахьа оьхуш, вахьа дохуш, царах кхереллера хьуна хьан говр аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Усайд ибн Хьудайрига. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина, я, масалан, цхьа муха цунах ала, бакъ дуй техь, дац техь, шеко йоцуш долу хӀуманаш ду уьш. Иза дерг ду иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гина дерг вайна билгалдина, вай диц ца дитархьама. ТӀаккха вай цу тӀехь сутара хилийтархьама, вай цу тӀехь къахьегийтархьама. И сийлахьчу АллахӀ Дала и вайна доссийна хилча, и жайна цу тӀехь къахьегар вайна тӀехь ду, цунна лерам бар вайна тӀехь ду, цунна хьакъ дӀадалар вайна тӀехь ду. Иза дӀа ца тасар вайна тӀехь ду, цуьнца Ӏамал яр вайна тӀехь ду. И жайна вай Ӏе а, даха а доссийна жайна ду иза. Вай Ӏе а, даха а доссийна жайна ду иза. Вайна юкъахь низам санна вахьа доссийна жайна ду иза. Вайна, вай санна уммат кху дуьнен тӀехь яа яц къематде тӀедаллалц АллахӀ Дала шегара вахьа доссийна низам долуш. И низам цу чохь ду, Къуръан чохь вайна низам чохь ду, паччахь хьо гӀо ваьлла, и Къуръан хьуна теш ду, Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан ала дойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала цу Къуръанан лерам бинчарах, цунна хьакъ дӀаделлачарах, сийлахьчу АллахӀ Дала и Къуръан царна самукъа долуш, и Къуръан царна дехаш долуш, цу Къуръан царна лаьтташ долуш, цу Къуръан царна дуьйшуш долуш, шен умматаха а, шен безаш болу лайшаха а дойла вай. Кху тӀехь ас, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. Дукха дац ца далийта, къамел декъа, Къуръанах къамел дан волуш дукха а ду дийца. Дукха а ду тахана вай я ледар ло гуш дуьйцуш ду шуна хӀара. Я гӀийла хилар гуш дуьйцуш ду шуна хӀара. Тахана наха йойуш йолу эрна хенаш гуш дуьйцуш ду шуна хӀара. Тахана дӀабоьдучу мархи бутт, ах баьлла дӀабоьдуш болу мархи бутти вай ца дина долу хӀумий гуш дуьйцуш ду шуна хӀара. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала беркат дойла вайн, сийлахьчу АллахӀ Дала кху мажлисах беркат дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай йойуш йолу, вай йохуш йолу хан, вай яхана хан вайна гечдина, вайна къобалдина дӀаоьцийла. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Хаттар дийш ю. Муха бара, Ӏумар? Къуръан деша хаьа хьуна, амма перевод хаьа хьуна. Къуръан деша хаар дика ду, Къуръан деша хаар дика ду, цунна маьӀна кхетар кхин а дика ду. Диканна тӀе дика ду-кх иза. Тахана хьуна Ӏеха доьшург хӀун ду хууш доьшуш хилча, цунах йолуш йолу Ӏалашо кхочуш хуьлу-кх хьан цунах. Цунах йолуш йолу хьуна Дала вахьйу йоссийна йолу Ӏалашо и кхочуш хуьлу-кх хьан хьуна. Деша а хууш хилча, иза дӀадоьшучунах кхеташ хьо хилча. Иза бусулба стагана тӀехь ду, иза Ӏелимнаха, Ӏарбо мотт Ӏамбар бусулба нахана тӀехь ду аьлла болу Ӏелимнах буй, важиб ду аьлла болу. Цу хӀуманаш тӀе а туьйсуш олуш ду цара иза. Шен дин кхетар бусулба стагана тӀехь ду, Делан Элчанан къамел кхетар, Дала Къуръан чохь вайна дохьадоссийна долу, Къуръанах кхетар бусулба стагана тӀехь ду, и бусулба стагана кхеташ дац, Ӏарбо мотт цо ца Ӏамийча, цундела Ӏарбо мотт Ӏамбар тӀехь ду олу цара. Ткъа, масалан, Ӏарбо мотт ца хаахь, масалан, Ӏарбо мотт ца хаахь, хӀоране аьтту ца хилахь, масалан, Ӏарбо мотт Ӏамбан. Бусулба стаг тахана английский мотт елла, гӀазкхи мотт елла, муьлхха мотт елла, авла болуш болу мотт Ӏарбо мотт бу вайн, бусулба нахана. Тахана, масалан, вай ингалс мотт Ӏамбайта гӀерташ, я керист, муьжги мотт Ӏамбайта гӀерташ, берашна сагатдеш, ишколе бала гӀерташ, дикаче бала гӀерташ, цаьрга гӀазкхи мотт бийцийта гӀерташ къахьоьгу-кх вай, масалан. Иза муххале цхьа дозалла хеташ. Валлахи дац, тахана хьан беранна Ӏарбо мотт хаарел дукхах, доккхах дозалла, масалан, цхьа мотт Ӏамийча. Кху дуьнен тӀехь мел болу мотт цо цхьаьний Ӏамабахь, масалан. Дац хьуна. Тахана шен дин дуьрсина болу мотт, тӀаккха шен жайна дуьрсина болу мотт. Тахана бакъдерг аьлча, и оцу Ӏарбо маттахь санна иза хьакхета а хала хуьлу иза, кхечу маттахь хьо даже гочдеш доьшуш хилча. ТӀаккха и дешар дика ду, цхьа шеко яц, дешар хьокъехь Делан Элчано дийцина ду къамелаш. Вай дийцина долу хӀуманаш дуй, дагахь Ӏамадар, дешар, иза Ӏарбо маттахь дерг ду шуна. Иза кхеташ вац, иза Ӏамо ца деза, я деша ца деза бохург дац шуна иза. ТӀаккха кхета а кхеташ, иза доьшуш хилча, кхета а кхеташ, иза Ӏамош хилча, гуттаре а дика ду-кх иза. Гуттаре а дика ду-кх иза. ТӀаккха, амма, масалан, хьуна цхьа хьехам хилийта, Дала хьайга хӀун боху хаа, масалан, цу чохь дуьйцуш дерг хӀун ду хьажа, тафсир тӀе а хьожуш дешча дика ду иза. Тафсир тӀе а хьожуш, муххале а дешча дика ду иза. Тахана, масалан, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу, Ӏилман зама а ю, тӀаккха тахана цхьа оцу пӀелг тӀе таӀбичхьана, кхин хӀума дан жайнаш хьаделла а ца дезаш, тахана пӀелг тӀе таӀбичхьана, гӀазкхи маттахь ойла е, гочдина, гоч дон, цул тӀаьхьа тафсир СаӀди дон, цул тӀаьхьа дон, гӀазкхи маттахь мел дерш. Хьуна тахана хьалуш ду-кх. Цхьана аят гондахьа шиъ-кхоъ тафсир таллийш ю-кх хьан, ойла е. Делан къинхетам ма бай иза. Ткъа тахана, ахьа даже кхин хӀума ца деш, кхин хӀума деш ца хилча, гоччиг хьажа а хьожуш, масалан, цунна маьӀне а хьожуш, хьо дӀавахча, хьуна цунах боккха пайда хуьлу. ТӀаккха хьан цигахь хаттарш кхолла, хьуна цигахь, масалан, но керла хӀума хаьа. Тахана нах бу-кх, масалан, окху чохь бу-кх уьш, масалан, сехьа Самардин веана нош, масалан. Ош мел кӀезиг динехь волу, дин девзаш, дин Ӏамош, гӀерташ, хьехамашка ладоьгӀуш, болх беш болчу нахана тахана а керла хӀуманаш Ӏема-кх хьуна, масалан. Керла хӀума хеза-кх хьуна тахана а. Иза, делахь иштта дара, и суна дуьххьара хезаш ду-кх суна, масалан, 20 шарахь дуьххьара хезаш ду суна олу. Да дуккха хӀуманаш ду тахана хьуна а хеза, суна а хеза, дуьххьара хӀуманаш массарна а хезаш ду-кх, Ӏилман йист яц, чаккхе яц вайн ма-хаъара. Цундела хьуна пайда хуьлу, ахьа Къуръан дешча, цу тӀехь болх бича, аша тахана, масалан, буьйсанна ахьа Къуръан доьшуш хилча, цхьа патар, масалан, деша а деш, Ӏарбу маттахь цуьнан маьӀне хьожа хьо, хьайна цуьнан тафсире хьожа хьо. Хьоьгахь Ӏибадат ду ахь деш дерг, Ӏилма ду ахь Ӏамош дерг. То есть Ӏилманехь са волуш ву хьо, ший цхьаьна ду-кх хьуна. Делан къинхетам бу-кх иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Кху мархин баттахь урмаш, урмаш хӀун ю те, я урмаш кечдар муха ду? Урмаш. Гирляндаш, шарикаш. Урмаш бахьанца. А, урмаш, да, хӀа. Урмаш кечдар муха ду боху, гирляндаш, шарикаш, флажкиш, кеп-кепара хаза хӀуманаш, ухкаш. Цхьаберш бу и бидӀат ду бохуш, лело мегар дац бохуш. Ша мархин бутт бусалбачу нехан бутт бу, марха досту бусалбачу нехан Ӏийд ду, тӀаккха бусалбачу наха шайн Ӏийда даздан йиш йолуш ду, мархин бутт базбан йиш йолуш бу, мархин бутт тӀебар даздан йиш йолуш ду. Иза цхьа галдаьлла хӀума дац, Делан Элчано беркат доьхуш хилла мархин бутт тӀебеача, бусалбачу нахе кхаам беш, кхайкхам беш, тӀебеа шуна хӀара хаза марха, беркате бутт олуш. ТӀаккха иза, масалан, цхьа къастдар эр ду-кх вай, и къастдар, мархин бутт къастбар, цунна лерам бар цхьа а галдаьлла дац. И ша, и цо хьал, и, масалан, и урамаш тӀе хьалтуьйсуш йолу шарикаш, кхега, цхьа именно кестнех шайн хӀума ца хилчхьана. Масалан, хӀу дара цига гирляндаш, масалан. Оцу ёлки тӀе уркуш гирляндаш, масалан. Цхьа шайн шатайпа хуьлу-кх уьш. ТӀаккха цунна шайн цхьа дийцарш ду оцу гирляндашийн, масалан. ТӀаккха именно и хӀуманаш хьал ца иркичхьана, уьш цхьа седанаш, кхераш, цхьа хуьлу тайп-тайпана хӀуманаш, масалан, цхьа забарш, лампочкаш. Цхьа а галдаьлла хӀума дац, и хӀума дарх бидӀат, бидӀат Ӏибадат тӀехь хуьлуш ду. ТӀаккха вуьшта, масалан, праздник праздновать дара, в общем, ша Ӏийд дара, иза дан мегаш ду иза. Цхьа керстанех Ӏийд дан, керстанах тарвала, иза мегаш дац. Керстанах лелош долу хӀума леладар. Амма тахана бусалбачу нехан Ӏийд ду, бусалба наха и даздан йиш йолуш ду, я ду дерах даздан йиш йолуш, хӀунда дац иза? Иштта ца даздеш, муха даздан деза, масалан? Церан хӀума ма дац иза, масалан, царна декъана дисна ма дац иза. Ша и праздновать дар массеран а долуш ду, ткъа и хӀуманаш а массеран общий ду, цундела цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Юха цхьа... Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Юха цхьа, юха цхьа Рамадан выделять деш, цхьа лампочка юха цхьа именно на Рамадан цхьа, цунна шен цхьа символика санна. И Рамадан, оцу лампан гондахь цхьацца дийцарш дара, иза цхьа мичара яьлла юй, цхьа хьенех динг хиллий, важа хиллий бохуш. Иштта долу цхьа хӀуманаш, цхьа непосредственно цхьа бух болуш цхьа хӀума далехьа, цунах ларвала везар ву вуьшта, вуьшта праздновать дар цхьа а галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Дела, дац, алхьамдулиллах, дика Ӏаш хьо. Алхьамдулиллах, дика ву, дика ву. Дика ву. Алхьамдулиллах. Хуьлий? ЧӀогӀа дика ву. Алхьамдулиллах, баракаллаху фик. Массо лело деза. Лелош бу вай массо. ЛадугӀуш нах бац, бала болуш нах бац. Со боху, хилкаш, хӀара вай цу тӀе. Баракаллаху фик. Дукха дийцар бахьана дуй те боху, ша вай Ӏийнера сай Фатхьи. Дукха дийцар бахьана дац те. Бу, чохь шорта бу, бу иштта хьалийсча шорта гуш бу, шорта чохь бу. Ну, тысяч бац боху дага аьлча, иза боху. Иза шам, и дацар вай шен, тысячаш мо, уьш бацар. Вай берш хилча доккха гӀуллакх дара-кх. Тысяча юкъа, итт доккха гӀуллакх дара бара. Да, дара-кх. И сахьаш дац, кхузахь Европе ахчанца царна, кхузахь долу хӀуманца царна барам хӀоттийна, кхузахь болу барам царна, кхузахь хӀинца, масалан, со волчу меттехь, миска стаг ма вац сан кхузахь, короче, и ахча хьакъ долуш. Аса цӀа дохьуьйтий дац, я цӀа дохьуьйтий. И кхузахь болу барам царна дахьийта дезий, аса валахь кхечунна пайдехь хир ду аьлла хета суна и харц. Суна ца хаьа, в принципе. Хьалха иза муха дийр дага ца догӀу суна просто. Ну, а дӀалуш йолу меттиг ю, а цхьа векал гӀоттина, саг векал гӀоттина, дӀалуш йолу меттехьа буста беза-кх и барам. Масалан, цхьана, масалан, бисна буче Турция, масалан, там, Палестине кхечанхьа хьо цхьа дахьийта гӀерташ валахьа, Цигахь хӀинца дӀалуш йолу меттиг юй непосредственно дӀасайоькхуш. Цигахь хоттахь мел доьху сахьнах, масалан. Мел доьху сахьнах олий. Цигахьа цара билгалдаьккхина болу мах буй, масалан, 10 доллар, 12 доллар, масалан, по-разному ду-кх цигахь. ТӀаккха иштта цара аьлла болу барам мел хьовра сагана тӀера дӀадоуьйту, хьайна ма лов дахьийта йиш йолуш ма ву я совнах. То есть, ахьа пайда бан гӀерташ валахьа, совнаха хьайна ма лов дахьийта йиш йолуш ву. Масалан, хӀора сагана тӀера хьоьга 10 аьлла, 20 дахьийта йиш йолуш ву. 30 дахьийта йиш йолуш ву, 50 дахьийта йиш, хьан луъуршиг дахьийта йиш, хьайн аьттоне хьаьжжина, хьайн тароне хьаьжжина дахьийта йиш йолуш. Цундела Делан Элчано, алейхиссалам, тидам бахьа, алейхиссалату вассалам, цо йийцарна, цо дийцина долу ялта дарий, оцу ялта юкъахь тайп-тайпана ялтанаш ду. Цхьадерш деза дорах ду. ХӀинца бакъйи, забиби уьш ша дорах хилла дац, масалан. ХӀора сагига эца луша муха хир дара тахана, хӀинца гӀуллакх обычно жижиг къасто-кх вай хӀинца, жижиг деза ду олий. Жижиг цхьа роскошь лоруш ю-кх тахана, масалан, да, вайна юкъахь. ТӀаккха, то есть, юурган юкъера боху ас, котам йорах ю, жижиг деза ду, там, жижиг а котам йоцуш нах хуьлу, масалан, гарзанаш юуш, масалан. ТӀаккха, да, тӀаккха и цунаха, цу хенахьа иштта хилла ю иза. Финик хилла, мукх хилла, тӀаккха и сушёное молоко санна хӀума ю иза, акъит бохург цхьа иштта. И якъина шур ю, юкъе шур хи дӀадаьккхина шур ю иза, и цхьа роскошь санна лелош хилла-кх иза. ТӀаккха уьш а Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьийхина ю цу хьадисехь. ТӀаккха цундела шен аьттоне хьаьжжина, шен тароне хьаьжжина ло-кх, масалан. ХӀинца цу хенахь кишмиш сакъина яллуш, мила-мила ца хилла, масалан, кишмиш сакъина яллуш. Иштта хьал ду, цундела хӀораммо шен тароне хьаьжжина, шен аьттоне хьаьжжина ло-кх иза. И ша лучу меттехь, дуста а дустий, дӀадохьуьйту-кх цо иза. Просто ас муха ойла йинера цу хӀуманца, иза ахча доккхучу меттехь, цу хӀуманца царна нисса ма беза, и бала, иштта ойла йинера ас цу хӀуманца, Дела варца. Ну, ша ослунгахьа, ша доккхуш йолу меттехь дӀасайоькхуш ма ю иза. Ша ослунгахьа, ша доккхуш йолу меттехь болуш болу буза мискачу наха дӀасайоькхуш ма ду иза. Тахана, масалан, мича-мичахь вай карца йо, то есть, дӀадала меттиг. Цундела вай аьтто бохуьйту вай, цундела и ша меттехьа, цигахь хир ма ду и ялта дӀадоькхуш дерг, цигахь дустуш хир ду иза. И сахь хьуна ма хаьара, мархан сахь ма дуй, кад бу-кх иза, 2 кила, 2 кила кад бу-кх иза. ТӀаккха биъ буй. Ткъа цунаха иза цигахь мел ду хьаьжна дӀаделча нийсо хир ду иза, валлаху аӀлам. Шен мо дар хьаян, Абу Ӏалим. Европехь долу хьал царна. Европехь муха дара иза дӀакхачо вайга, цхьана дӀакхачо дийш ма ду иза. Царна, цара и дӀакхачорниг ахча а хир долуш, юха хьайн шовдаллаг, сагӀа а хир долуш, юха хьан сахь кхо бусар долуш, олий, ша расчёт йой. Цуьнан гӀаш хилла, Иштта дайш ю иза, дича гӀоле хир ду и дам, шайна цу тӀехь болх беш нах ма хуьлу тахана муххале а тӀаккха. Цхьа организацеш хуьлу, я фондаш хуьлу, кхидерг хуьлу, уьш цхьана хӀуманна тӀехь бехаш бу нехан, нехан гӀуллакх деш нахана, масалан, нахана гӀо деш, тӀаккха и дӀакхачадеш. Но яра именно сахьанаш ду, важа закат, масалан, закат йийр ийцаш ю церан ахча, масалан, шайн дӀакхача, кхидерг дер туда-сюда. Кхузахь церан ийцаш ерг именно переводан долуш ду ахча ду, иза ийцаш ю церан. ТӀаккха перевод тахана, масалан, 2% йолу, 3% йолу, общей суммы, масалан. Иза учитывать дайш ю церан, амма бахаре. Вуьшта сахьанаш тӀехь цхьа кхин юкъе лелаш волу саго шена цхьа ахча оьцуш, я цо шен цхьа пайда беш хӀума дац, иза хӀунда аьлча сахьанаш мискачу сагана дӀакхочуш ялта бен дац. Даьхни иза учитывать деш ду, даьхни тӀера. Даьхни закат ахча йолу хенахь, сагана догӀу закат. Масалан, со распределять деш вуй закат, масалан. Со распределять деш нах ло ас, дӀакхачадо ас, связи ю со, кхидерг ду, кхидерг ду, или нах соьца связи буьйлу, масалан. ТӀаккха и закат дӀасадоькъуш волу саг вуй, Дала Къуръан чу хьахдина, и закат дохуш болу нах, оцу юкъахь лелаш болу нахана а догӀу иза аьлла. То есть и закат дӀасадоькъуш болу нах буй, царна а догӀу иза. То есть шайна яа маллал хиллал дуй, цунна а догӀуш ду иза. Тахана суал хаьттича где-то мел дара 12 доллар, 10-12 доллар дара моьтту цара аьлларг. Иза где-то 10 евро хуьлу-кх примерно. Да, да, грубо говоря, 12 долларов. 12 долларов, где-то 10 евро ду моьтту суна, дуй. Да, 11 евро ду. Кхузахь жижиг даарх, ца даарх дац. Муха эр дара ахь боху? Ас жижиг даа деза эр ду. Хьан хаза лууш нах бу. Жижиг даар дика ду, дика дийцина жижиг даа. Кхузахь болуш болу нах бусалба мел бу жижиг даа, и шуна хаьа. Кхо болу нах Жижиг хетта а ца хетча, даа йиш йолуш ду. Жижиг хетта а ца хетча, даа йиш йолуш ду. Дукхах болу нах керист балехьа, нагахь санна, дукхах болу нах керист балехьа, иштта меттехь хатта деза. Иштта меттехь хатта деза. Масалан, шиӀича хуьлийла уьш, я ширк деш, ширк даьржина, масалан, дукхах болу нах ширк деш болуш хьал хуьлийла иза. Я, масалан, дукхах болу нах ца деш хьал хуьлийла, масалан, иза хилар талла дезаш ду вай, хилар талла дезаш ду. ХӀинца, масалан, бусалба нах бу аьлла ду, но, масалан, кхарах девзаш дерг хӀун ду, ламаз тӀехь гӀийла бу аьлла девзаш ду-кх, масалан. Но хӀинца и гӀийла ду аьлла девзаш долу хӀума и талла дезаш ду. Вай и ша осал юй, цунна церан сица лаьтташ йолу шахӀадат дуй, ла илахӀа иллаллахӀ дуй, и дӀадаккха, и хӀума талла дезаш ду, слухаш йоцуш, элира бахаре доцуш, и талла дезаш ду. Ткъа иза талла деллича, вай ша ма-дарра дуьту-кх иза кега а ца еш. Аттаг атту-кх, ша ма-дарра кега а дуьту, ткъа бусалба бохуш болчу нехан ТӀаккха иза доцург кху дуьнен тӀехь цхьа а хаттар доцуш санна, цхьа тамашийна нах чӀогӀа кегам ду иза. И шаршкахь дуьйцуш гӀуллакх иза дуй. Шен оццул чӀогӀа даа лууш а долуш, и ца даар дукха доккху. ТӀаккха вай ахьлу сунна вай Ӏакъидангахь нагахь санна вай хьан гуш дацахь вай, дӀадаа йиш йолуш ма ду, дуй, вай сан кего йиш йолуш, и имеется в виду, Ӏамала дукха бусалба нах болу меттигахь, каждый чуьнга и хеттар иза бидӀат лоруш ду иза. Ду, если иза хьан хетта бахьана дацахь, бидӀат лоруш ду, хет дуй. Уьш бахьана дуй, масалан, цхьа питана бахьана дуй, ва малар 50 на 50, 60 на 40. Нах динах бевлла, я, масалан, ламаз йитина, иштта хьал хилча, хаттар бидӀат хир дац, иштта меттехь. Хаттар хӀунда аьлча, бахьана дуй хатта. ТӀаккха вуьшта вай бусалба, как вовшах бусалба нах болуш меттиг хилча, да, иштта меттехь хетта оьшуш дац. Хеттар латахь хир дац, хӀунда аьлча Делан Элчано иштта хӀуманаш кегош ца хилла. Делан Элча ша волуш, ша ойла е, масалан, цхьа керла дине баьхкина болчу нахера жижиг деана хилла-кх, масалан. ТӀаккха Ӏайшата хеттана: «Я РасулаллахӀ, я жижиг хьаэца мегар дуй те, цара бисмилла деккха ца деккхина ма ца хаьа вайна?» ТӀаккха цхьаболчара кегий баьхкина, цхьачара, жуьгтий лабош. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа хьайн бисмилла даккхий дӀадаа иза, аьлла цо. Хьайн бисмилла даккхий дӀадаа. ХӀун боху ду иза? Цхьа, ну, кегадар, цунах хьаболуш пайда бац боху ду иза. ТӀаккха цхьа билгалдаьллий хьуна, да, билгалдаьлла Ӏад дуьту ахь, масалан. Хьарам дерг билгалдаьлла. Вуьшта ша ослунна тӀехь лаьтташ вай муха хуьлу хӀинца? Вай, ну, хӀуманна тӀехь вай цхьа ослу хуьлу вай. То есть, тӀетовжа бух хуьлу вай, юха тӀедогӀуш цхьа хӀума хуьлу вай. И тӀедогӀуш долу хӀума, и бух къовлал дацахь, и бух ша ма-барра Ӏад буьту-кх вай. И бух ша ма-барра Ӏад буьту. Якъин Ӏад дуьту ахь, шиъ вон царна дӀаяккха йиш йолуш яц якъин. Якъин, убеждённость боху ду. ТӀаккха, масалан, хьуна билгал хӀума ду, масалан, массо метте азанаш ду, бусулба бу аьлла, бусулба бу, 99% по статистике бусулба нах бу ерш, 99%. ТӀаккха, масалан, я цхьа пачхьалкхо билгал царах теша йиш йолуш цхьа пачхьалкхо, я, цхьа бусулбачу наха ара а бевлла, опрос йоккху, масалан, цхьа серьёзный, цхьа результативный опрос йоккху, нахе, масалан, ламаз деш мел бу бац, масалан. Иштта меттехь цхьа билгал даьлла вайна хуьлу, билгало вайгахь хуьлу, тӀаккха оцу меттехь вай юхакхетар ду. Юхакхетта, хала дац кхуза, юхакхетта, Ӏадда а дитина. Абу Хьарис ма аллара, цӀе чӀер буур бу-кх. Мел кӀезгар два раза суна айтара буй. Даже три раза суна. Два раза бора. Бу кхузахь жижиг яла цӀе чӀер. Ойла е, Ансар. Абу Халид. Иза дика результат ю. Два раза бора. Кхузахь гул безниг ма бу. Ну, Россия бу чӀогӀа без. царна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дай, ша лично лелош вац, короче, вахте лехто. Делахь, иза подконтрольный хилар, иза цхьаммо цунна рузбанна ваха ца везаш, я рузбанна динах вохош хӀума дац и подконтрольный хилар. Тхан межигаш подконтрольный хир дера, бусалба махкашкахь ду тхан, керист махкашкахь чул а чӀогӀа подконтрольный межигаш. Масалан, тӀаккха, я цара, например, цхьа, хӀо цунах цара контролировать ца деш хир ду имаме хьал, масалан. Иза, то есть, и доцуш хир дац-кх иза тахана, масалан. Иштта алахьа ма кху дуьнен тӀе цхьана меттехьа рузба дан мегар дац. ТӀаккха цундела ша хӀинца иза межиг, то есть шен цхьа конкретно цхьа зе цигахь гуш делахь, имеется в виду, цхьа камераш тӀехь следить деш, цхьа цига межиг лелаш болу нана тӀехь слежка еш, хьажа Ӏош, дӀабуьгуш, цхьа иштта хӀуманаш, да, уже, то есть, шен сагатдам. Цо дуьйцуш дерг дин агӀо елахьа, например, хӀинца муфтиятехь ло бен гӀотта йиш яц, там муфтиятехь ло гӀуьттинехь иза, масалан, керстанал ду, там и так далее, бохуш хилча, иза, Аллаху аӀлам, цхьа лартӀехь хӀума дац иза. ЛартӀехь. Я, якъин хьахайча дагадеъна суна, хаттар дац, Иза ду-кх иза. Даже определённый цхьа маьждиг хьалаьцча, иза оцу категорехь хир ду алар, и предположение ма яй. Юдера. Кху махкахь иштта хьал ду, цундела иза иштта хир ду алар. Хир ду, аха, хир ду олий, дӀа тӀе ма тугӀу иза, хета, хир ду олий. Дукхачу хьолахь дега хир ду аьлла дӀа тӀе тухуш ду, хетарца дӀа тӀе тухуш ду, дукхачу хьолахь вай деш дерг дуй. Цунаха якъина дӀайолуш, муьлххачу меттехьа лелош правил ю иза. Лелош правил ю иза ламаз эцарехь, шеконашкахь, васвасашкахь, ламаз дарехь, тӀаккха муьлхха жижиг хьокъехь, дин хьокъехь даже, бусалбачу ислам дин хьокъехь, иза лелош ду иза. Делан Элчано, алейхиссалату, атта къобалдеш хилла хӀума ду иза. ТӀаккха, масалан, бусалба юй, яций, дӀахеций, ма хеций аьлча, дӀахатта цуьнга, мичахь ву, АллахӀ мичахь ву, стигалахь ву, са мила ву, элча ву, со дӀахеца иза. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иштта атта лелош хилла ду и хӀуманаш. Тахана бусалба саг, бусалба волчера и керист ву ала, цунна цхьа бохам беза, даим цхьа контроль вара иза, засланна хир вара иза аьлла, тахана бусалба сагана тӀе сиз хьаькхина, иза дӀа а веккхина, рузба ца деш ма ву саг шен хетарш тӀе тевжина. Шен цхьа билгало, цхьа билгал хӀума далехь, хеттичхьана ваьлла ма ву цу имамига, иштта, иштта дуй, хьо наха мотт бетташ вуй, масалан, я наха мотт беттина гучу волу иза, масалан, нахана. Гучуваьлча билгал беш цунна иза, масалан. Ткъа иштта хьолехьа, шен тӀетовжа хӀума долуш хир ву иза. Амма цхьа тӀетовжа хӀума доцуша, цо иза леладича шен дегӀан лааман тӀаьхьа волуш хуьлу-кх иза. Валлаху аӀлам. Тхан массо а идеально болуш ма ца хуьлу и имамаш. Цхьацца бидӀаташ долуш хуьлу, цхьаверг цхьа ашӀарит хӀу хьакхаделла хуьлу, цхьаверг, может, хьабашит хӀу хьакхаделла хила мега. То есть, цхьа динехь уьш мел бу, динехь. То есть, динех воьхна мел вац бусалба сага, цунна тӀаьхьа рузба дан йиш ю цунна. Рузба дан йиш ю цунна. Амма динех воьхна валахь, тӀаккха уже Ӏадита веза. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Васвас муха хуур дара те? Валлахи, ца хаьа суна. Хьажа веза-кх. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Тхан юьртахь маьждиг дац. ОгӀа рузба спортзал чу до. Цу спортзал чу цхьацца Делан мостагӀийн сурт ду хьалтоьхна. Ткъа рузба дан мегар дуй боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Делахь спортзал чохь рузба деш дац, маьждиг ца хилча. Рузба деш дац, рузба тӀера долуш ду. ТӀаккха спортзал чохь рузба дан тӀехь дуй, тӀехь дац, иза хилча, рузбанна бехкам ша вайн ма хаарий, иза маьждиг ду, маьждиг ду, маьждиг аьлла. ТӀаккха жамаӀат ю, шен махкахь хилар ду. ТӀаккха иштта дацахь, рузба тӀехь дац. Муххале а цу чу хьаладиттина Делан мостагӀийн суьрташ делахь, масалан. ТӀаккха ша хӀинца и сурт хьалтоьхна дара аьлла, цу чохь ламаз дан мега аьлча, ламаз дан мега цу чохь, чоь чохь бахьана вай. ТӀаккха дика дац иза, дӀадаха деза и суьрташ, дӀадаха деза, тем более ламаз деш волу меттиг чохь, масалан, суьрташ долуш ламаз дан дика дац. ТӀаккха, амма и суьрташ хьаладетта мегаш дац, иштта цу чохь долуш ламаз дар дика дац. Амма дан мега аьлча, дан йиш ю цу чохь ламаз. Кхочуш хир дуй аьлча, болу ду-кх вай иза. Кхочуш хир ду иза. Амма шайн хьоле хьаьжжина хӀума дийр ду-кх цара, масалан. Вуьшта рузба тӀехь-м ца хуьлу царна. Рузба дан йиш юй аьлча, рузба дан йиш ю церан. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Такой вопрос был. У одного брата должна родиться дочка была, но она не от жены. Вах. И муха хуьлу. Является ли он ей отцом, боху? И что стоит делать ему делать в этом случае, боху? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьалха хьадис чохь, «Ва лил ахири хьаджар» лакхцо. Зина деш волчунна тӀедазош дац бер. ТӀедазош дац бер. Ткъа бера зина дина деш далахьа, иза нанна тӀеязош ду иза. Нанна тӀеязош ду иза, цунна хуьлуш а ду иза. Цунна дехой хуьлуш бан а бац цу бере. Дехой бан а бац цунна. Цуьнан царна цхьа а уьйр йолуш дац и бер. ТӀаккха иза хьан ду дац, хууш дац. ШарӀано сацош дац иза, зина дина деш бер, масалан. Не от жены аьлла хилча. Является ли он её отцом? Не является. ШарӀанехьа цунна цхьа, муха цунна, цуьнан царна уьйр яц оцу беран царна. Валлаху аӀлам. Нийса Ӏакъидат. Нийса Ӏакъикъат муха дан деза боху. Нийса Ӏакъикъат муха дан деза боху. И муха хуьлу тӀе, нийса Ӏакъикъат. Ӏакъикъат цхьа деза уьстагӀ, шен кӀантана ши уьстагӀ деза. Цхьа уьстагӀ деза. Ассаламу алейкум. Со Европе Ӏаш ю. Со къаьстина Ӏаш ю. Сан хаттар сахьашах лаьцна ду. Сан доьзална тӀера сахьаш церан дас даккха дийш ду боху. Ва алейкум ассалам. Хьай даккхий шу хьайн беран тӀе, хьайн беран тӀе сахь. Иза галдаьлла хӀума дац, хьо уьш лелош хилча, хьоьца уьш Ӏаш хилча боху вай. ТӀаккха со гал ца ваьлла, хьайца Ӏаш къаьстина Ӏаш ю со. ТӀаккха бераш хьоьца делахь, хьан хьай даккха йиш ю иза. Вуьшта хӀусамдас, беран дас даккха йиш ю шен беран тӀе сахь. Нет возможности сделать. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Так, иза дийцира вай. Звук дика яц боху. Связь ца юкъара. ДНК даже доказать до, иза хьан бер ду аьлла, шарӀане хьан бер хуьлуш дац кхуза. ШарӀане хьан бер хуьлуш дац, хьан берийн ваша, йиша хуьлуш дац иза. Хьуна тӀе язош дац иза. Хьоьца цхьа уьйр йолуш дац иза. ШарӀане хьан Амма шен лаамца, цуьнан дола, цуьнан дахила, лело йиш ю. Шен приёмный бер санна леладахь лелор ду цо иза. Приёмный санна, приютить дина леладахь цо, масалан. И дола хьалха хаийча ду беран, да, доккхалча, масалан. Делахь, да, иштта хир ду-кх аса. Ӏехо йиш яц, шен бер ду бохуш, Ӏехо йиш яц, цуьнан бер дац-кх иза динехь. Динехь цуьнан бер дац иза. КъотӀалла дина ду-кх иза. Иштта ду-кх, масалан, шен тӀе язда йиш яц, я шен бер ду ала йиш яц. Даже шина саго бер къуьйсуш хилча а, масалан, Делан Элчан заманехь ма-хиллара, ма нисдалара, шина саго, шина боьрша саго къуьйсуш, цхьа бер хиларх, цигахь, или берах хилча иза хьенан ду аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шариатский хьукм дина цунна, шариатский хьукм дина, хьайнех аьлла. ТӀаккха, то есть, иза воккха хилчахьана билгалдийр ду вайна иза. Цуьнан царна декъала цо, воккха хилча билгалдаьлла. И дуьненан билгалдаьлла, и бер хьанал. ТӀаккха иза меттахь Делан Элчано хьукм хийцина дац цигахь. Цхьанне а дуьнен тӀехь тӀулгаш тоха йиш йолуш делахь аьлла, иштта моьттуш ву-кх со иза. Наказать е йиш йолуш, зина ду я дац аьлла, иштта хьал хилла цигахь. ТӀаккха и вукхунах, шен хозяин воцуча, кхин вукхунах тера хилла-кх цунна и бер. Цхьанне ша ву тухур даллахьара, тӀаккха тухур дара ша иза аьлла, Делан, алейхиссалату вассалам. И дуьнен даьллачул тӀаьхьа. Амма хьукманца ца дина-кх цо иза. Хьукманца ца дина цо иза. ТӀаккха я причислить ца дина цо цунна иза, я цунна ду ца аьлла цо иза. Валлаху аӀлам. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Бассейн. ДӀаса хьежа, как бы, шинга. Мича хьожуш дӀаса хьаьжча? Халкъа ховша бац. Хи чу хьожуш хир ву. Хи чу хьожуш хир ву, кхидӀа. Да, да, матиш хьал ду и, да. Дела, зудчун юкъе бассейне муха гӀур ву, дела. Спортзал чу ваха мегаш ца ваха, зудчун юкъе бассейне муха гӀур ву. Валлахь. Валлахь, цец ма ву со, аса, я Рабби, уьш мичара бевлла тӀехь бовла олий дуй. ТӀаккха дӀаса хьоьжий, хӀо цунах, дӀаса хьоьжу, ну, тӀе Ӏотталахь, хӀун дан вало тӀе, масалан, хи чу кхоссавеллачуьра, дӀаса хьоьжуш. Цунах мара тӀехь хӀума дац иза, муха дийча тахана, бусулба саг муха хир ву иштта? لا حول ولا قوة إلا بالله. ХӀинца сера, YouTube дӀа а кхойкху, хьайош шуна сера.